كلمة من شي تحت رجلك تنقل على انت برا برا صاير بلاف نو Det sliter av det. Oh! Arman, har vi det med deg? Hæ? Arman, far det fra? Slipp du meg inn! Det laser av deg. Ennþá! Ok, dette skrítið. Det bare laser av deg. Han hittir meg. Jalurinni? Ja, þetta var ekki laser, þetta var blóð. Ég að nota bandits núna, hann að koma, hann að koma. Kristoff, please, ég svo rættur. Ok, hann niðri eða hann að vinstra megin? Þetta var lag, hann beint fyrir utan, hann horfði á mig. Ég laggaði og hann labbaði svona högt í framhjó. Hann sá mig pottið. Det är han. Jag hittar han. Hittar han? Ja. Oh, fler jag komma. Du är inte död, Kristo. Jag ser en gärna mäcken, men precis den sista gärna mäcken. Er það hægra að vinstra meginn? Báðu meginn, ég ætla að rösa. Það hljópa henni. Þeir eru báðu meginn. Ó, ég dóinn. Þetta var gæmi, þetta var gæmi að lása bóðan. Þetta var gæmi sem við sleftum. Hann heldur þú sér bara einn. Fuck. Ég náði honum. Við vorum tveir. Ég var treppin. Nei! Ó! Oh. Vistu að þetta er nákvæmlega eins og mig grunaði, þetta myndi vera saman við apokalyps. Maður á aldrei að sleppa neinum í burtu. Drap, lása bókurinn okkur. Jó. Hann bara að lása bókurinn í smettið. Ég náðist að skjóta hinn. Ég náðist að skjóta hinn í öxlun. Var að lása bókurinn. Ég veit það ekki. Christ.